Hoitacho, madu khaluranudha. Masi pumnamakse, mapumagi nongdam. Tacho, nang kaplamali. Tacho gimi iludagi, taragliba pirangdo. Nasan gimit, uhan bigan. Nasan gitamoida, hena waye tacho. Nene, kaida lege? Laye, nangi babungi kada, nini koi laye. Kanang ang upa. Longsa. Hoitacho, adubadi, aikoi lesembise. Aday mamanabi singdagi topi. Imauki wakan mani aina sapsana khangi. Mahagi wakanda lairaba tola taraba singi mateng pangingbagi wakan silai. Mani aibasu yamna luna tawi. Adugani tachaw mani aibu mabu hek puksaba mamadawna khaliba. Habit mosnen na bedang mo yung man hoy mo taso si makapula male. Habit ayo no jo. Adumangni aigi apambasu nahaki wahidu taraga nabungi thamoise masjid kaya thuna kairabani matamdo isa thuigi mamado karigumba kanba ngamlaroi do balaina amana naduna isa thuibu tha tare ni pan surupda aikhoi mayam bu thadok tu nei ishwar ki khoya tan khredo mama gi meng khada leje kadaba isa thuibu nangna mama sakna nawkon biredo aduna ni isa thuina ne nangmu mama oina khalibase Tangga. Hoitacho, madu khaluranudha. Masi pumnamakse, mapumagi nongdam. Tacho, nang kaplamali. Tacho gimi iludagi, taragliba pirangdo. Nasan gimit, uhan bigan. Nasan gitamoida, hena waye tacho. Ya ngaubi nabungi miludagi tarakpa pirang sidi. Awabagi pirang natine. Isa thuina mane nangonda mama oina khanjaba. Aduga mane nang su isa thoibu nasa oina khanbagi harau nungai bagi pirang ni ne Babung, Nene, kaida lege? Nadi, karamba sisina. Babung man dang kawro ko marak tang Babung harapido. Babung dang harap. Sorry. Lagi ka. Lagi dum harage babung. Babung. Tacho, imau su koles kumle. Wari se tu. Nene, kaida lege? Laye, nangi babungi kada, nini koi laye. Lao. Babung do fubra. Bu do fura normal bak haye. Oh yare de. Nene gi hairo nangi. Nene ga babunga kari wari sanaramni bano nene. cha thoigi bar desu kuisilaktre kari tausige haiduna nenega khanaram libanida Babung, aigi hantaki birthday city na adamana yam harauna kumakpudo. No way. Babung, aigi hantaki birthday city macha mamongna seba tawbidraba kana lejadraba ole somda leriba ahalsingduga chaklena mapunna chaminaruse aduga nasagi ai phathauja nijerake babung. isagi wakhalondu napabung suyaningi isagi apambado babungna soidna pangtholagani ado babung su thabang mafam chataba kuire amukta salukige thuna halake koisa sa ado babo handakti babunggi bil hek phangbaga nenegi sanagi lik achoba ma sasiko babo hoi sasi yamna nungaire babo nene aigi chak thibiyo la oba nene Hoi, sak TV lagi lao. Sida. Haziki sunilaga moy khoini ki tayo tukuna hangi ka nene aigi chak thibiyo la o chak la me habne nene ai chak la me aigi chak thibiyo la o haba kira ga hado ka nene ai chak la me ba aigi chak thibiyo la o so do hon tok pa da ina haba ba nang ju khasin jala hoi thibi lagi la o yamna nungaire si kwaise hado nya bra yam nungaire harabudo yamna nungaire babu nene ai chak la me ba chak thibiyo la o ba Hoi, sak TV lagi lao. wangi di aige sam manarene hauji phawba mani sida nauthi saduna kejaba toktrido wari sanari ngai ta matamse thingjin khare ta jau chalu khige Hoi tacho. Noire bada Episode 6 ki. Haziki da 6 ki